Bóg Panem całego uniwersum. Mateusza 24, werset 3. A kto wytrwa do końca, ten zbawiony będzie. Boże, z nieba wysokiego swym boskim wzrokiem patrzysz na świat cały. Obejmujesz wszystko, całe galaktyki, ziemię z oceanami, lasami, polami. Widzisz lwa i mrówkę, bogacza i biedaka, starca i niemowlę. Nic i nikt przed Twym Boże wszechwidzącym wzrokiem się nie skryje. Znasz nasze myśli i zamiary, grzechy i dobre uczyny. Śledzisz nasz każdy krok, każde nasze działanie. I w księgach nieba odnotowujesz wszystko, co przydatne będzie w czasie sądu. Ty, Boże, decydujesz, czyje imiona pozostaną w księdze żywota. Twojej Bożej mocy jest powoływanie i unicestwianie mocarstw światowych. Dowodem rozkwitu i zagłady są choćby takie potęgi jak Babilon, Asyria, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, Sodoma i Gomora. Ty ubogiego podnosisz na wyżyny, a bogatych strącasz na niziny. Ty, Boże, decydujesz o długości życia każdego człowieka. Do Ciebie, Boży, należy określenie czasu trwania tego świata i wyznaczenie dnia, godziny przyjścia Zbawiciela po swój lud. Ty, Boże, każdego z nas osądzisz. Ty, Boże, wydasz wyrok, życie wieczne lub unicestwienie. Wszystko, Boże, do Ciebie, od Ciebie zależy. Człowiek podlega Twojej Bożej władzy. Boże, Ty jesteś Stworzycielem, Prawodawcą i Panem Wszechświata. Co Ty postanowisz, Panie, nikt nie jest w stanie tego zmienić. Twoje święte imię jest ponad wszelkie inne imię wywyższone. Ty, Boże, jesteś Najwyższym ponad Wszechświat i Twoje stworzenie. Boże, oczyś nasze serca z win naszych. Daj nam, Panie, czyste myśli, dobre zamiary. Ubogać nas duchowo, rozlej miłość w sercach naszych. Spraw, abyśmy przestrzegali Twój Boży dekalog. Wpłyń, Boże, na nasz umysł, abyśmy byli zdolni Ciebie chwalić, cześć Ci oddawać, błogosławić Cię, wielbić i sławić. Abyś był przez nas ponad wszystko i wszystkich wywyższony. Abyśmy jako skruszone dzieci wołali do Ciebie w pokorze. Ojcze nasz, wylej na nas Ducha Świętego, niech nas rozpali ogniem miłości do Ciebie, Boże, i ludzi, odnowi oblicze ginącej ziemi i przywiedzie nas wszystkich do Ciebie, Boże, Ojcze. Rychło wysłuchaj nas, Panie, bo brakuje nam już sił. Ukaż nam swe oblicze, okaż nam swe miłosierdzie, albowiem dobry jest nasz Pan, my jesteśmy Twoją, Boże, własnością. Do Ciebie, Boże, należeć chcemy na całą wieczność. Amen.